Ko dapek kan balumba dinyo ko. Balumba baa lo ko, yang iyo-iyo lah kecek dah tu. Kan, ai ka dimakan beko ko. Kan banyak tu di parak tu, ambiak se di parak yang ado se, masak tu. Nan ado dah. Taruang ka taruang bitu. Taruang se nan adonyo, satiok ari makan taruang dah, bantuak taruang bantuak ah. Ndak kaliki tu gulai. Pangalo caro kaliki-kaliki lah bi masak tu untuak ka dimakan biaso dah baa doh. Kaliki mudo dak baa ko lah masak-masak sadonyo dah, ambiak lah lai. Ambiak lah lu. Ko karajo, karajo inyo awak dah disuruah. Karajo sia cek dah. Ko untuak den kecek dah ko. Ah. Ko banyak piak ikan ko, tanang lah piak. Tanang se lah piak lah, barari dah lah lengkap paragaik dah dah. Ah, mambali banang satiok ari, mambali samba ndak muah doh. Taruang ka taruang se. Yalah tu. Ah, yang ka dibuek kini ko. Kaliki nan dah kecek tu lah bi masak-masak lah.